Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Xiaolang T60 Blue Switch mini klavyeyi inceleyeceğiz sizlerle beraber. Öncelikle arkadaşlar kutumuzun içerisinden bir adet klavye, bir adet tip C kablomuz, bir adet tuş sökme aparatı çıkıyor. Muhabbet bu. Şöyle parmağınıza takarsınız. Şöyle tuşu alırsınız, çekersiniz, tak elinize gelir. Dediğim mantık budur. Tip C'sini arkadaşlar şurada bulunan yere takıyorsunuz. USB'yi de kasaya takıyorsunuz. Arkadaşlar klavye zaten kullanıma başlıyor. Driver falan herhangi bir şey kurmanıza gerek yok. Tak çalıştır zaten. Ben 4 aylık bir kullanıcı olduğum için bunu güzel bir şekilde hakkıyla eleştireceğimi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle klavyemizin switchlerinde yay sesleri geliyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunda sorun yok değil mi? Bunda da yok. Bunda var mesela. D'de var. Bunda da var böyle. Sanki içinde boncuk oynuyor gibi garip bir ses var. Space'te de şöyle hafif hafif var. Bunda da var. FM tuşunda da var. Şöyle baktığımızda J'de falan da var. Ya birkaç tuşta var arkadaşlar bu. Kullanırken sizi rahatsız ediyor mu? Öncelikle ondan bahsedelim. Kullanırken hissediyorsunuz arkadaşlar. Fakat bu benim kafama işte sıkıntı yapmaz kardeşim. Ben bunu kafaya takacak bir insan değilim. Benim için problem değil. Zaten Blue Switch almışım. Çatır çutur ses çıkartsın diye almışım bu klavyeyi. O yüzden benim için sıkıntı çıkarmaz diyorsanız kafaya takılacak bir durum değil. Klavyemizin arkadaşlar şöyle kalitesine gelecek olursak gayet güzel. Şöyle kaç santimdir burası bilmiyorum. 5 santim vardır büyük bir ihtimalle. Bayağı kaliteli duruyor şöyle. Yani fiyatına göre yani 1000 liraya, 1200 liraya, 1500 liraya, 3000 liraya falan mini klavyeler var. Lakin bu 400-500 klasmanında gerçekten kaliteli malzeme kullanmışlar diyebilirim. Bu klavyede neler yok, neler var. Olmayan şeyler arkadaşlar gördüğünüz gibi şu taraf. Şu taraf böyle bir yok arkadaşlar. Yani oradan bir tasarruf edilmiş. Adı üstünde mini klavye zaten. Normal 2 adet klavye ile karşılaştırma yapacağız. Zaten aradaki farkı göreceksiniz siz de daha çok net. Bu görmüş olduğunuz milattan kalma ofis klavyesi. Dev gibi bir şey zaten. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yine bir klavye daha çıkacak neredeyse. Bunun arkadaşlar tuş silinme olur mu olmaz mı ileride bilmiyorum. Fakat olacağını düşünmüyorum. Çünkü bununla bunun arasında bayağı bir fark var. Şimdi gelin membran klavye ile Blue Switch klavye arasındaki farklara bakalım. Ses farkı elbette var. Bakın bu membran klavye. Yazı yazalım mesela. Bu klavye böyle arkadaşlar. Blue Switch'e geçelim. İkisi arasındaki fark olarak tıklama farkı net bir şekilde var. Bunda daha yumuşak basarken bunda bir tık daha sert basıyorsunuz. Bu da yazış hızınıza tabii ki de etki eder. Mesela bunda ben böyle yazıyorum. Bunda ya o boş verin onu şimdi onun bir şeyi yok ama. Öyleymiş tamam. Yani Red Switch'i mesela denemeden iyi olduğunu anlayamazsınız. Videolardaki sesi membran gibi çıkıyor. Böyle hiç içinize sinmiyor. Ama gerçekte onu kullanınca çok daha tok. Ben bunu sattım. Şu an ilandaydı. İlandan kalktı. Çünkü sattım. Hayır en iyisi değilim. Ben en iyisinin. Satma sebebim nedir? Satma sebebim çatır çutur ses çıkarması. Çatır çutur ses çıkarmasını neden sevmiyor insanlar? Siz kullanırken hiçbir şey fark etmezsiniz. Kulağınızda kulaklık, dünya umurunuzda olmaz. Lakin arkanızdaki, çevredeki insanlar, o işte evde bulunan insanlar bu sesi arkadaşlar köküne kadar hisseder. Bak ben bu sesi 5-10 kilometrede 5-10 metrelik uzaktaki odadan sesini çok rahat bir şekilde alabiliyorum arkadaşlar. Ben oynarken bir sıkıntı yok ama kardeşim geçtiğinde beyninin ortasına bir tane vurasım geliyor. Tipin de kızları çeken mıknatıs özelliği vardır. Çünkü aşırı ses çıkartıyor. Nefret ediyorum. Ama
Red Switch klavye Mebra'nın motlusu gibi bir şey. Yine kırmızı zaten adı üstünde. Ama arkadaşlar mavi switch almayın. Daha böyle tok, daha böyle yakışıklı, daha böyle bastıkça basasın geliyor. O yüzden mavi switch almayın. Şu an mavi switch beyaz 450 TL. Tabii ki de ben çatır çutur seven bir insanım diyorsanız onu alabilirsiniz arkadaşlar. Onu öneriyorum. Beyaz, siyah size kalmış. Kirlenmiyor, kirleniyor onu bilemem artık. 4 aydır bende basmama bilmem ne gibi sorun yapmadı. Şimdi gelelim arkadaşlar klavyemizin şeyine. Klavyemizde arkadaşlar bu bizim şey tuşları yok. Onları nasıl kullanacağız? Sabitledim. Şimdi arkadaşlar klavyemizdeki o tuşları kullanmayı göstereceğim. Öncelikle Windows kitlemeden başlayalım. Her şeyde arkadaşlar Fn'i kullanacağız, tamam mı? Fn'e bastık, Windows tuşuna bastık, Windows kilitlendi. Şimdi Windows'a bastığımda sol altta gördüğünüz gibi kutucuk çıkmıyor. Fn'e basıp tekrar Windows'a bastığımda şimdi Windows'a basıyorum, gördüğünüz gibi arama kutucuğu geldi. Şimdi gelelim ses azaltıp ses alçaltmaya. Fn'e bastım. Daha sonrasında üstünde işaretler var zaten. Bunu ezberlemenize gerek yok. Mesela neymiş? H sesi azaltıyormuş. H'ye bastığımda tabii ki de azaltmayacak. Ama sağ en altta bulunan F'ne basıp H'ye bastığımda sol üstte şöyle. Gelelim arkadaşlar. Rengi nasıl azaltırız? Rengi nasıl arttırırız? Renk modunu nasıl değiştiririz gibi problemlere. Bu klavyemizin üzerinde arkadaşlar 15 adet mod bulunmakta. Belki azı, belki fazlası vardır. Yanılıyor olabilirim. Şimdi arkadaşlar havayı göstereyim. Renk değiştirme için i tuşunun sağında bulunan şöyle noktalı virgül falan filan. F'ne bastığımızda, ona bastığımızda renk modlarımız değişiyor. Sayalım. 1. Nefes alma modu. Best Fingers'tan güzel bir şekilde dinleteceğim şimdi klavyeyi size. Başlarda dinlettik falan ama onlarla sınırlı kalmayalım diyorum. Şöyle bir dakika falan. Bu arkadaşlar testimizde böyle şekildeydi. Dinleme odaklıydı. Sizden arkadaşlar minikçe isteklerim var. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Aklınızda kalan benim bahsetmediğim sorular olursa onların üzerinde durup yorumlarda bana arkadaşlar sorabilirsiniz. Ben burada profesyonel değilim zaten. Sadece sizlere arkadaşlar bilgilerimi aktardım. Bugüne kadar 5-10 tane klavye kullandım. Kendi klavyem değil tabii ki de başka yerlerde. Benim kendi bireysel olarak bu benim satın aldığım, parayla satın aldığım ve düzenli olarak kullandığım ikinci klavyem. Ve zaten mutluyum. Mutlu olmama sebebim de sesi. Sesinden de Red Switch'e geçeceğim. Onun da arkadaşlar
Bu sefer kutu açılımı. Bunun da kutu açılımı vardı zaten. Fakat beğenmediğim için arkadaşlar paylaşmadım. Onun kutu açılımı videosu, ses kalitesi vesaire gelecek. Bundan aynı mı farklı mı her şeyi göreceksiniz zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.